no orla che dimenticino non puoi puntare contro le medie burla burla no, è la gris c'è una burla l'età proprio no burla l'età non è la gris vabbè all'està staiare quello l'età l'età c'è un po' in ferro ne Oh no! Oh no! Oh no! no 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 location no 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 ... ... ... ... Sì! Sì!